Кун урлӑ сӗт паратпӑр. Кашни уйӑхра пӗр хут чӗр тавара пуҫтаракан сӗтре антибиотик тупать. Анчах та ҫирӗплетекен хутсем кӑтартмасть. Пулӑшӑр. Ҫапла ҫырнӑ пирӗн редакцие Канаш районӗнчи Катек ялӗнче пурӑнакансем. Ҫивӗч ыйтӑва уҫӑмлатма пирӗн ӗҫтеш Алексей Зотиков репортер ҫула тухрӗ. Ирхи сӑвӑмра пулчӗ. Сӗт пирӗн ҫавӑн пек антибиотик тухать тесе пӗр ыйту пур-ха пирӗн. Ҫа ыйтса пӗлмеллине пӗлменнипе сирӗн патна ҫырма шутларӑмӑр эпир. Катек ялӗнче пурӑнакансем 20 ҫула яхӑн пӗр ҫынна сӗт парса пурӑннӑ. Малтан аванах пулнӑ, сӗтне панӑ, укҫапа тивӗҫтернӗ. Анчах та юлашки 3-4 ҫулта лару-тӑру ҫивӗчленнӗ. Кашни уйӑхра пӗр кун, ик кун антибиотик кӑларса пама пуҫларӗҫ пире. Ним те каламаҫҫӗ пире. Хут кӑтартма ыйтсан ним те кӑтартмаҫҫӗ. Нестандартное молоко тесе кӑна калатчӗҫ. Вара укҫине тытса юлаҫҫӗ. Ҫурри кӑна мар, ҫурри ытларах та тытса юлаҫҫӗ. Пире ҫав укҫана памаҫҫӗ. Антибиотик тухнӑ тенӗ кунне чӑнах та пирӗн сӗт хакӗ литршӑн ҫав тери сахал тӳлеҫҫӗ. 5-6 тенкӗпе илни те пулнӑ. Ӗнесен шучӗ ялта ахаль те сахал. Пуҫтаракансем ҫапла хӑтланнипе вӗсен хисепӗ татах та чакрӗ, пӗлтереҫҫӗ катексем. Пӗр-икӗ уйӑх каялла Катекре сӗт пуҫтаракан улшӑннӑ. Пурнӑҫ йӗркеленсе каясса шаннӑ ял ҫыннисем. Анчах та шанӑҫ тӳрре тухман. Кӑрлач уйӑхӗн 17-мӗшӗнче сӗт пуҫтаракан каллех антибиотик тупнӑ тесе пӗлтернӗ. Тепӗр кунне вӑл пирӗн кашнине ӗнтӗ уйрӑммӑн сӗт пуҫтарса ҫӳрерӗ. Эпир вара кун сиктерсе ҫӳреҫ те-ха вӗсем. Килсен ыйтрӑмӑр та тухнӑ-и тесе. Ним те шарламарӗ, а водителӗ тухман тесе кӑна каларӗ. Антибиотик пур-и е ҫук-и тесе эпир сӗт пуҫтараканран хӑйӗнчен ыйтрӑмӑр. Анчах та вӑл пирӗнпе уҫҫӑн калаҫма кӑмӑл тумарӗ. Ахӑртнех, ял ҫыннисене айӑплас терӗ. То, что у вас выходит, и то, что я вас проверяю молоко, то, что вы отравляете это молоко, то, что вы делаете без ведома ветврачей себе уколы и мази, вы на это жалуетесь? Сӗтре антибиотик тупнине, ӑна кам янине сӗт пуҫтаракан пире каламарӗ. Вӑл темиҫе ялта сӗт пуҫтарать. Катек, Кушӑк, Ачча, Пайкилт, Тӑрӑн ялӗсем кӗреҫҫӗ унта. Тен, унта антибиотик тухнӑ, палӑртрӗҫ сӗт пама пухӑннисем. Кашни уйӑхрах сӗт анализ илетпӗр ял халӑхӗн ӗнин сӗчӗсене. Антибиотик тухмаллине ӑна мӗн завод тӗрӗслет, эпир тӗрӗслетпӗр. Ҫу пахалӑхне тӗрӗслетпӗр, плотность, тепӗр сома и шыв хушнипе хушманнине. Сельское поселенинче ветучастокра ун пек оборудовани ҫуккӑ, тӗрӗслемен антибиотики. Единственное, если комиссионно илсессӗн, кайса памалла только вот территориальную, значит, лабораторию на, значит, антибиотики. Тӗрӗслӗх шыраса эпир Комсомольскинчи сӗт заводне ҫитрӗмӗр. Чылай кӗтнӗ хыҫҫӑн пире ҫапла ӑнлантарчӗҫ. Эпир кашни литр сӗте илнине тӗрӗслетпӗр. Енчен те антибиотик тухсан акт о возврате ҫырапӑр и сӗтне каялла тавӑратпӑр. Канаш районӗнче 8-9 усламҫӑ сӗт пуҫтарать. Чӗр тавар хакӗ пурин те пӗр пек – 22 тенкӗ. Катек ялӗнче сӗт пуҫтаракан Елена Орлова сӗтне Йӗпреҫ районӗнчи Пучинке салинчи завода ӑсатать. Кун пирки пире Канаш район администрацийӗн ӗҫченӗ Сергей Васильев пӗлтерчӗ. Вӑл пулӑшнипе эпир Елена Орловӑпа ҫыхӑнтӑмӑр. Все-таки вы антибиотик нашли в каком селе? Скажите, пожалуйста, чтобы мы знали. Я нашла, эта женщина больше не выходит. А это какая деревня? Эту женщину я не принимаю. То молоко было утилизировано. И наша компания понесла убытки за то, что я съездила, да, за то, что была зарплата. Потому что это утилизируется молоко. А какая деревня все-таки, женщина, откуда, из какой деревни? Скажите, пожалуйста. Зачем? Ну что, и это получается же не из напольных котяк же, правильно? Нет, не из напольных котяков. Ял ятне Елена Орлова пире каламарӗ. Ӑна та, паллах, ӑнланма пулать. Ӗнене сыватнӑ вӑхӑтра сӗте памалла мар. Ҫакна тусан ҫынсем сӗт пуҫтаракана та, сӗт паракансене те сиен кӳреҫҫӗ. Кӑрлач уйӑхӗшӗн сӗт панӑшӑн катексем хальлӗхе укҫа илмен. Сӗт пуҫтаракан Елена Орлова пӗрремӗш хутӗнче сӗт укҫине чакармасса палӑртрӗ. Ҫапах та кашни сӗт параканӑн яваплӑх пирки те манмалла мар. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Георгий Кривошеин.